Мыр адыгэ джэгукӏэщ, адыгэм диӏа зы джэгукӏэу щытщ. Мыбы и цӏэр кӏэн жыдоӏэ дэ. Мэлым, бжэным я лъакъуэм, я фӏалъэ лъакъуэм а зэрытыпӏэм дейм къыхэкӏыу къупщхьэ гуэрщ. Мыбы уелэжьу зыгуэр щӏэпщӏын щыӏэкъым, езыр бгъэкъабзэм апхуэдиз, итӏанэ ятхьэщӏ ягъэкъабзэри плъыфэ гуэркӏэ ираӏэ, е плъыжьу, е гъуэжьу, мис апхуэдэу къагъэсэбэпу аращ. Мыр адыгэм нартхэм я дей къыщыщӏэдзауэ ди джэгукӏэу диӏэщ. Дэ дыщыцӏыкӏум мыбы дриджэгуу, мис апхуэдэу къэдгъэсэбэпу, абыкӏэ цӏыхухэр, нтӏэ адыгэр сытым и деи цӏыкӏухэр щагъасэм гупу фӏэкӏанэ джэгуу щытаӏым япэм. Дэри абы дыхиубыдауэ, мис иджыпсту фэдгъэлъагъунущ мыбы дызэрыджэгур. Япэ щӏыкӏэ дэ мы щыр дыджэгуну аращ дызыхуейри, мы тӏощӏ хъу кӏэнхэр догуэшыр моуэ мис мыпхуэдэу хырыхыу. Хырыхыу. Имран абла хета. Иджы мыпхуэдэу тщӏа нэужь, ухуейм тӏурытӏу, ухуейм щырыщурэ зэ дызодауэр. Щырыщ жыпӏа? Къидзэ-тӏэ уэ ипэкӏэ къидзэ. Иджы мыпхуэдэу къридза нэужьынкӏэрэ мыбы балл къэзыхьу иӏэр нэхъыщхьэ дыдэр мис мы гьэршыращ. Мыбы мыр нэхъыщхьэщ. Иджы мыбы зэ къредзэж иджы нетӏэ хьилагъэ ищӏащ жыдоӏэри, ар хуэдмыдэу къидзэж иджы. Иджы мыбы зыри мыбы ехь. Иджы сэ мыпхуэдэу тӏу сиӏэу щытым, е мыпхуэдэу баардрэ зы сиӏэм сэ къэсхьынущ. Иджы лъагъурэ, мы баардри сиӏэщ, мыри сиӏэщ, иджы сэ къызохь сэ си баллыр нэхъыбэ, зы гьэршрэ зы баардрэ сиӏэщи, иджы сэ къэсхьащ мыр. Иджы сэ сызэрыджэгунур, псалъэм папщӏэ, зэӏусэхэр, зэӏусэр къыдощтэри, зэ иджыри мыпхуэдэу идодзэж. Зэ щхьэр зэдудэкӏыурэ зыр къыдощтэ. Иджы мыхэр чик жыдоӏэ. Мы чикхэр зэдудэкӏыурэ зыр къыдощтэ. Ауэ мыр щызэбудэкӏым, нэгъуэщӏ зым жыхэуэм ухэтса, ухэнаси, адрейм иботыр. Сэри сышынэурэ зэзудэкӏынущ, ауэ мыр дауэ сщӏыну мыгъуэ? Мыуэду сщӏащ. Итӏанэ мыри зэзудэкӏри къэзлэжьащ. Ухецыуэтэм зыри къытхуэбгъэнэнукъым. Схэмыцэнуэ, Тхьэм жиӏэм къысфӏэсхъунум, Алыхьым жиӏэм. Еплъ, еплъ. Мыри зэщ. Еуэ дахэу къэхъуа. Уэлей псори зэщу къэхъуам. Псори схьам, Псори къэсхьащ. Щыс къытхуэнэжа. Сатекӏуэнущ, шумыгузавэ, къидзэ щырыщтэ. Къидывгъадзэи. Зыри иӏэм. Хуэшэ иншаллэ, я Аллахь тегъахуэ зы бард къысхуэгъэхъу. Мыхуэдэу хъуа нэужь иджыри зэ къыдодзэж. Зыри къыхуэхъуакъым, абы сэри издзэнси. Ай, мыхъуа. Уэри къыпхуэхъунэм, Тхьэм жиӏэм. Имран имыдэр мырат. Ай, къэсхьа. Дыкъигъэпцӏа, дыкъигъэпцӏа. Къигъэтӏысащ. Иджы Зэ щхьэ зэридэкӏыурэ. О, уэри мыр чик сфӏэщӏам сэ. Ухецыуэтэм тӏэкӏу къытхуэнэт, нетӏэ зыри къытхуэбгъэна. Къэнэнущ, къэнэнущ. Къэнэнщ, Тхьэм жиӏэм. Митӏур зэщхьщи, мыр къызощтэ лъагъурэ. Иджы Зыкъыгъаси къэкӏуагъ мыр. Шӏокӏэщыгъэу. ӏэзэ ӏэзэ дыдэ. Фэӏэз, фэӏэз. Языч щымыгъуэтыжам. Уэ нэхъ зытебгъэхуа. Мыхуэдэурэ къекӏухьри тезу сэ сысаси. Закъуэм хьэралдэ къысӏуэри зэи мызрэ. Ар мыгуэду къызуя. Ари зым къэпщтэмэ хьэралдэ. Ину еуэ, ину. Иджы митӏур зэщхьэ, митӏур сес. Зэкӏэ къэпшыпын фай мощтэу текӏуэным пае. Степан щхьэ зэкӏэ къэсшыпын хуейуэ аращ. Сэ закъуэ сыкӏуари мызыри мыхуэдэу издзэну. Балл нэхъыбэ дыдэр идза сыт идзэми, иджы зэхуэдэ хъуащ абакӏэ. Сэ зыри къэзымыгъэхъуми, джэрэ зэ идзэжынущ. Зэ да идзэжынущ. Зэ да идозэж, моитӏур зыси, абы щыгъуэ зыри хъуа. Ныги мыхуэдэ зыгуэри щыӏэу щытат. Упортри? Гьэрш къыхуэхъуат. Уэри къатӏысыжыт а гьэршыр. Уэ ибдза иужь мыхуэдэ зы бард къыпхуэхъум, гьэршитӏыр зыпокӏуэри Мыбы къехь, мыбы къехь, пэжщ. Мыр нэхъ цӏыкӏу сэ щхьэи митӏур зыпокӏуэри мыбы къехь. Абы я баллыр йохуэхыжи мыбы къехь. Я, къидзэ. У нас зы гьэрш. Тхьэм шыкуркӏэ зыми Щӏагъуэ. Нэхъ дахэу мир диӏауэ щытам. Мыхуэдэурэ ибдзэурэ хэт къыхуэхъуми, Уэлей къэмыхъунущ и къуэш. Джэгугъуэр абы ес. Абы езы трилъхьам аргуэру. Мыбы и кӏуэцӏым мыст иракӏэ. Шэ иракӏэти. Абы щыщ. А, лей мыхъуа тӏэкӏу ину сеуауэ щытам хъунут. Мырикӏи мыхуэдэу зытесу. А, лей мыхъуа. Хьилэ умыщӏ. Хьилэ умыщӏ. Пу, пу, пу. Мохэр къыдэӏэпыкъу. Алей мо хэкӏам иджы. Къидзэ къуэш щы. Хъуам, ар тлъэгъуам. Къидзэ щы. Уэлей мыбы хьилагъэ ещӏэ, бейуэ. Гьэршитӏ зэ къыхэхъуащ. Мыбы зы гьаш. Арей къысфӏихьыжыным псори си гугъэмкӏэ. Уей, дахэу еуэ мыр Имрэ. Ар Гулэ ӏейуэ джэгуу щытащ. Пэжуи. ӏэзэт Гулэкӏэ. Езым ещыр къихьыжащ, ауэ Бэязыт. Уей, сэ насып симыӏэщ, Щыри ауэ. зэщхьэми ныджы и дзэгъуэр мыбы хуэкӏуащ. Зэщ мыхъум мобы и дей мэкӏуэж. Нам щыри зэмыщ. Гъэшӏэгъонэу къедзым иӏэ кӏыбкӏэ мошӏызэ. Да, мыбы хьилагъэ ещӏэ, мыхъу текӏуэнут ар. Уей, сэ си насыпым игъэзэжа. Уэ сэ уей, сэ сихьэри Тежщ-тӏэ плӏы. схагъэкӏа. Къидзэ. Тху я, тху я, хьэмыщ, сэ куэду си сыгузавэ. Езбы зыӏэпыщӏигъэси игъэтӏысащ хуэдиз. Алей мыхъуам мызэм. Ая къыстекӏуэну. Уахьыжь, уахьыжь. Уей, сахьыжкъым. О, Уэ кӏэн куэд къыпхущемыщыну уэ мыбы Хущешына. Ей, абы зыгуэр ищӏэн еплъу. Нэгъуэщӏу жыхэуэм щоцэри мыдрейм сошыжыр. Иджы мыр зы. Къэрэбалыкъым ухеуэри, Нтӏэ. Мыр тӏу жыжьэ тщӏам ар мыхъуа. унагъуэри ӏутейр зэпирыпхуа. Фӏыуэ къыхэпхащ Мыщэ уэри табу. Бэязыт мыбы. Моуэ тщӏынси. Ауэ ӏэзэ къыщӏэкӏам, уэ мыр пщымыгъупщэжауэ. Ар нэхъ сыбыгъуахуэ али. Зэщӏэм, зыри зэщӏэми, сыдей къосыж. Бери апхуэдэ хъуащ. Ар зу къэмыхъуати, ирилъагъуэт а зэмыщхьэ. Ину уеуа хъурт ар. Мыр аслында мыуэдэ зрибдзэну. Зытебгъэсыр хэт а мыбы? Уей, хэмыт, ауэ мыбы дыгурыӏуэрэ. Щы, щы. Я атӏэ щы, арей кӏыхь хъуам ди ӏуэхур. А? Мор барз мыр гъащи сэ къызохь. Сэ и баллыр нэхъыбэ. Слъагъурэ митӏур ӏейуэ шынагъуэ сиджы. Зы пхузэудэкӏынукъым мыхэр. Еуэ, ей, мар мыбы укъеуэм щӏэн. Темыхуэми тхуӏэм. Лъагъурэ хуэсакъыу зэрыджэр. Уей, мыбы упэмылъэщ. Мыр къыдэпхуащ. Куэдрэ къытекӏуауэ щӏэкӏын мыри. Кӏэныфӏ. Уэ фӏыуэ къэпхьа. Уей, мыхъуа сахьыж, Светэ. Мыдрэхэр хэкӏыгъэх. Мыхэр щысемыгъуэщ, ауэ мари сфӏихьыж лъагъурэ. Зэмыщхь зэрыхъур пхузэудэкӏ. Зытезгъэщ хуэдэу сщӏати Ар хъуа. еплъыт, абы ищӏар, абы тригъэсащ щытэ. Мыр мыуэдэу зэрыджэгур. Эй, тхьэщегъэпсэу, бо гъэшӏэгъоны къэжъугъэлъэгъуагъэр. Псори хэт къихьми, Уэлей, мы сэ си кӏэнхэр ӏейуэ сгъэлъэпӏэн.